Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси ҫуралнӑранпа паян 112 ҫул ҫитрӗ. Татьяна Бурашниковӑна Тани Юн ятпа пӗтӗм чӑваш тӗнчи пӗлет. Вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш-30-мӗш ҫулӗсенче Чӑваш кино киностуди ӳкернӗ кинофильмсенче тӗп сӑнарсене калӑпланӑ. Яким Максимов-Кошкинский режиссер куҫӗпе пӗрре пӑхсах килӗштернӗ. Тин ҫеҫ физкультура факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ пикене. Каярах вӗсем пултарулӑхри ҫыхӑнӑвӗ пысӑк юратӑва куҫнӑ. Вӗсем мӑшӑрланнӑ. Тани Юн пӗрремӗш хут «Атӑл пӑлхавҫисем» фильмра ӳкерӗннӗ. Вӑл киноэкран ҫине 1926 ҫулта тухнӑ. Ӑсталӑхне кура Сарпикере ӑна тӗп роль шанса панӑ. Куракан хитре те хӳхӗм хӗре тӳрех куҫ хывнӑ. Вӑл ӳкерӗннӗ фильмсене СССРта, ют ҫӗршывсенче кӑтартнӑ. Хӑшӗ-пӗри ӑна Любовь Орлова артисткӑпа та танлаштарнӑ. Анчах та 1937 ҫулта Иаким Максимов-Кошкинские халӑх тӑшманӗ тесе айӑпланӑ. Таня Юна та Чӑваш патшалӑх драма театрӗнчен хӑваланӑ. Каярах Чӑваш АССРӑн НКВД ӗҫченӗсем ӑна Япони разведкине пулӑшнӑ тесе сакӑр ҫула лагере ӑсатнӑ. Пултаруллӑ артистка ӳкернӗ кинокартинӑсене пӗр шелсӗр тӗп тунӑ. 1940-мӗш ҫулта ҫеҫ тӗрӗслӗх ҫиеле тухнӑ. Айӑпсӑр айӑпа кӗнисене ирӗке кӑларнӑ. Ҫавӑнтанпа Яким Степановичпа Татьяна Степановна пьесӑсем ҫырма, куҫарусем хатӗрлеме пуҫланӑ. Пулни-иртнине аса илсе кӗнеке те кӑларнӑ Татьяна Бурашникова. Ӑна Карачура масарӗнче пытарнӑ. Республикӑри кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ушкӑнӗ пултаруллӑ артисткӑна сума суса вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ. Вӗсен йышӗнче унӑн тӑванӗ Светлана Березкина та пурччӗ. Эппин, чӑвашсем унӑн ятне, ҫутӑ сӑнне, пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсене яланах асра тытӗҫ. Регина Губайкина, Ильдемир Ефремов, Республика.